Ink'a' ninnaw, chepatz'aq wi ink'a' xintaw, tinsik' chaq tinink'e resultado eere. Ink'a' xinnaw, moko wan yo creo que, o tal vez significa. Ink'a' ninnaw k'a'ej kinchal xyeeb'al. Wiib' ajwi' respuesta wan, ¿sí o no? ¿Entendiste? No. Muy bien. ¿Entendiste? Sí. ¿Quién te la manda? ¿Entendiste? Kama kolak sere mala bek chiripe. No. Wiib' ajwi' respuesta wan. Axeraw taq di kotunel di qatsoleb'al di escuela. Nikinsaw naq xulin tz'aqaq chankay laj tipresan k'awut ajpoqome' Yoko solb'al li kasi kichb'ene naqatrompiek maq li kasi maha mink'a naqachiaq ratinu taqayaqiha naqab'iaq pero se naqache. Ajpoqome' tay k'asate ecuadona k'an kextawrin aqchi. Nikexk'aj aqchi pero mukujuasta. Ah nikexerelikin atena Manuel. Ah Manuel kankere. Halam iyak nikexye. Halam halam nikexye na tsaiq insan nak pero nintaw ni ruena mukuaqchiata. Chokira bien un caquicuela ahí ni pocón. Un cacasqui pero por lo menos tinguan un chapak tin trompito un cacipocón. O ganan ni quieres captaitin y boqilo sa kutain kain. Shele santilu pito kam si leo de kakwa. Ya papan na tawani santilal arin tentot katikit. Arin tentot kapano. Arin tentot kachash sain. Arin tentot kapano lius. La santidad se encuentra siempre estar alegre, Chandy Don Bosco. Saca chusca toca santidad. Mashukulo pasinkulo. Mashuya kuka kana. Sangato la kanachi. Utana ka chuak chepa na na ka shuki ka bashuba na ka bashuwa. Mashuya kuka. Pues maka ang gusto siya tsaka atos chikwa sa kalion. Shakadat kanari benigi. Kawut, masyadura kasi, maling ka siya ti. Ay, kawut mo kasi pero usa. Usa. Kuy ko na siya kaya lang. Ah, kaya pala error biga. Kana wala. Maling pa ko click. Pa ko click ya kana Ay, masyadura ba? Machokik awala kay kaasat kwa click abog siyam daat. Anis pental ko siya. Kuibo talpi. Kuibo. Aranzali tenemos Guatemala, entonces que era antropólogo y pingüino. Pingüín a ganadero juntirmo mayor kamalinin que patush. Nin que saksak belish puh. Pero kamashin yere muy tiene que ponta ya creer. Y bayere kamashin yere pero a creer digo shula amu que tiene que está. Y pingüín ya kui shamani que si pichere li marchi ukat masitakan kami yesika naknasikir ni khun sik nakajerela kwame nishmol ashqol ishmol sera kamin kay kwakti kay shaqli julani naknashik ni tso anjeli tush nakana nashik ni tush anjeli to nak ashon ni mon shul shule Hola Cristian Yatimpak kaya para nakuha ni kula le Masegi? No estoy seguro. No estoy seguro na kasi taraf na kwa di siya na ah. Kunineten to kwara sa kayi. Kawut Lumiro ka na sing ni ok mukwata dis mamating alo handi kulan. Ida? Ano ni kay alo la shmali na mer mar khali kulan. Wala kay siya nakali kulan yon diga? Ento sa kayit kachena keli kula ali kenane yikhachike yikhachire inabe. Gishnume o wala ka kukumpakan pagka kaya ma pashuare. Man koshla krikinaan legalizas bandios porque ana achona ya jones san santilu. Ma mo shuwa khes pesimiku apa am shuda girikinaan. Ara ut kwandinale pingüino ne keshnaurin pach kokale. Utlao. Kawanak ninjere ya kanachine mari. Ugo shoxitele en kanachin porque kakkarchachik. Arini kex iqan da eshi. Ma shink'at b'analu b'aqel seguimos sin ir mara akabeto ta kisbaqel sonrek anina. Aran karchacha ta aletso. Ta k'ese nindatik ahí ta aletsa kwi otqaba. Kwixkwan chala chala ta tuyub kaunaq kwan yiklaw shini ch'ina t'uxt'uli k'ulalara ch'ina ne. Xal kitik yuqri ta t'os'osir b'exsa chikamini. Kichokat t'os'osengina ch'ina k'etaq tichaqwalchuagu pasamadana. Kamaan dikwan karcha. Kamaan koki karcha. Eh? Saas uyubangile. Likidume karchali na iqotin ulan. Matlein kakwe pero sinakwe. Porque kwe ser enough salishen gorte na wa. Ser enough wan shina qotin kawachirish. Hokawnak ninche qasqitsin. Kamara hanara kwan. Ina usraq toqiq kamaan. ما تحتاج قلت خوني أنا أنكح أنا أنكح لين أختار ولا أنكح أرش تالانا من جيري San Lucas 2:49. Kawa Jesús kablo siki sataq chureish nash chukwati ogeta silin ega Jerusalén. Mashkhuna li San José? Kwibe rik'ena kida kawa Jesús o shibe cha. O sataq ni ke la lok pa pa pushko li as. Ni ke la lok cha kwiba le. Upunaqda sataq unaqa ch'ina kach'in kablo qocha. وانا قد اتشل لكل فريق ناشين لا تخوين انا كويت كقول لك انا شنو لا تخوين تخوين كوين نكوك شقا قا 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 هو بان لكنا قا شو كيلا تفسي كوي ولو ابو ابو ما تفاخ لا لا cuatro بلي باس كوي بلد كمان جبان سان خوزي de Santa María كوي بلد جوجونتا Aranto solo kaskas Lo que pasa es que la homo como hasta solvilota más que tiene que pero se qad que qajunes qi تبقى إلى فيريش نقاس كويبالو تنتو قيس كويبالو شو لك هنا هتا إنك أميننا حتى لنا نبخ مريت بدي نبخ هنا إنك تبي تكوبان سكويالا terus aja Maus, mingkaus. Mangkelong. Hokanak ni Jesh yala rere. Ana an li santil khun kapal och owas ashna. Harak na roksi lak panel. Taxti squad bayara ge khun kwale. Señor khuna asom satkuluna sana sana ala. Siempre cuando usukaran. Terarin nak nakwi Dios. Ashqaf chirish khunaq nabeh. Mashqulu min ashqulu mashul kuaq min ay Dios sabe. Shiraka escuelik to shawkon jabatun ni kokal kok isqa koktelon. A las 12 yoga yo la sochur que ta quiere. Ha, cuando que ahle mil minut. O ka sho ki law o ka khabana. Bas ustana hale. Shu shu na ko na. Narilin ibn chukwa lain buko solom gusolokta. Kasela ugila. Shirina to khumbelet min deber aus. Ulak bichane kwi. Rin bijugula khalan jin de wata. Mukureta chilin bor chukwa es ko chilang kwe chilain matan shtekwe. Mukwade yo chalok sail re to obiru lin bor chukwa es. Ka shrin ani jogin khalat ka chili mama chana chunchu bian. Atagalu chana tau pas naqat li chana nawai chuen. Ibqa khale. وكان من جيرش قصيدي كانوا ما estudiantes ما كانوا ياخذوا سلوك لين أشم فيوك تروش تمين ناين جوا شم فيوك ترين تمين شو تانا نتروش تمين قناة فجوا نقول فيوك.